raja ni amangboru. Gabe ma raja nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di pasahatta di partingkian. Tarlobi di hamu raja ni amangboru nami. Dison diboan hami do ulos na ganjang, ulos torop rambu. Asa dohonon nami ma, balintang ma pagabe tu sidaloan. Arimuna ma gabe molo rap hamu marsipaolooloan. Sasak ni solu ma sahat tu bontean, tintin na tingki. Hupasahat hami ulos na ganjang on, sai sahat ma tu panggabean, sai sahat ma tu parhorasan. Amang pande nami, mose. Gabe. I do. Iya. Horas, horas. Molo adong dope pomparan ni Raja Parhusip di horong ni bona. Lima. Olo. Annon ma di jabu annon, Bang. Olo, iya. Iya, uduti hamu ma raja nami. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di pasahatta di partingkian on. Dison ro do hami pasahathon tu hamu raja ni amangboru nami. Molo tung pe songon na boi tarpatupa nami, uli las ma roha nami. Gabe, gabe. Hami ulaon na pasahathon do hami. Alai tangiang nami sahat tu joloan ni ari on. Asa dohonon nami ma, lomak silinjuang, lomak sibahen. Manang tu dia pe hamu mangalangka raja ni amangboru nami, sai tusi ma dapot parsaulian. Sahat ni solu sahat ma tu Tigaras, dongan ni Ruma Bulan. Hupasahat hami ulos na ganjang on, sai sahat ma tu panggabean, sai sahat ma tu parhorasan. Amang pande nami, pasahat musik i. Iya. Di pariban ni suhut molo tung. Iya, tuson ma. Oke. Oke. Iya. Hatahon ma laengku. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di pasahatta di partingkian on, di ari na uli di ari na denggan on. Di dos ni rohanta, di dos ni tahenta. Tung mansai marriaria hita di las ni rohanta di partingkian on. Siala ni i dison diboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Siala ni i dohonon nami ma di hamu na mangkalojahon ni ulaon di bagasan sadari on. Asa dohonon nami ma, dipatingkon ni hujur ma di topi-topian. Tu dia hamu mangalangka, disi ma dapot angka parsaulian. Sahat ni solu ma sahat tu Tigaras, tongon ni Ruma Bulan. Hupasahat hami ulos na ganjang on, sai sahat ma tu panggabean, tu parhorasan. Amang pande nami, baen musik na parsi. Iya. Gabe ma. Oke. Horas. Iya, na parpudi ma. Amangboru. Hupangido hami ma. Mauliate jala tapudi ma Tuhanta Debata. Di siala manongtong do pasupasuna di hita saluhutna. Tarlumobi ma di ulaonta di ari na uli, di ari na denggan, di ari sadari on. Dijongjongi, dipasupasu Tuhan do hita saluhutna, mardalan tupe uli saluhutna di ulaonta di partingkian on. Suang songon i ma tarlumobi di hamuna, amangborungku, parsinabung dohot protokol, nang saluhutna tahe BPH ni punguan amangborungku Toga Raja Nainggolan. Mauliate ma di Tuhan, pintanami ma tu Amanta na martua Debata. Asa tu joloan ni ari on taruli angka siganjang umur hita saluhutna. On ma tutu di hita saluhutna angka BPH, tarlumobi raja na di parjolo di tongatonga ni punguanta. Ndang na di gogonta saluhutna on, ala ni pasupasu ni Tuhan do saluhutna. Hami hulahulamuna, suang songon i hamuna pamoruonnami. Di na dos tahinta na mangulahon di angka ulaonta. Tarlumobi ma di hamuna amangborungku, Bapak Sinalom, suang songon i nang di protokol. Unang marlaloja hamuna mangulahon di angka ulaonta di tongatonga ni punguanta. Tarlumobi na mangulahon di adat sihabatakonta. Alai taingot ma, angka pasupasu do saluhutna on na pasahaton ni Tuhan tu hita saluhutna, tarlumobi ma di amangborunami saluhutna. Dison amangboru, ro do hami hulahulamuna marga Situmeang mamboan ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Asa balga ma pasupasu jaloonmuna tu joloan ni ari on marhitehite pasupasu ni Tuhan. Ganjang ma barita gabe, barita horas sahat tu hamuna pamoruonnami marga Nainggolan. Sai torop ma tutu martambatamba angka pinompar di hamuna tu joloan ni ari on. Dohonon ma songon hata ni situatua na mandokkon: Andor halungka togutogu ni lombu, Andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamu saluhutna amangborungku. Tu joloan ni ari on, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Dison hupasahat hami annon ulos na ganjang, ulos na apal, ulos torop rambu. Sai Tuhanta, hami na martangiang do, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna saluhutna tu hamuna. Dohonon ma sahat hata ni situatua na mandokkon: Sahat solu inna sahat tu bontean, sahat ma tu Tigaras toho ma i rondang ni bulan. Hupasahat hami annon ulos on tu hamuna, sai sahat ma hamu tu parhorasan, sahat ma hamu tu panggabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Di hamu parmusik nami, ala ro ma hami pasahathon songon pinta nami marhitehite ulos, pinta nami ma on tu Debata marhite tangiang nami, baen hamuna ma musik na hombar tusi. Iya. Di hamu angka pamoruon nami, tarik hamu ma jo kursi on, asa sahat partik.